Yediriyor ki belki mama verirsin diye biliyor musun? Verelim birazdan. Ver hadi o zaman abi. Ver yine. Çok küçük bir hayvana benziyor. Varsa verme. Veriyor abla. Ay iyi. Seni tanıyor mu, ne yapıyor? Ya çok yok yani, hiç görmedim yani. Ha, onlar bir de insanları tanıyorlar biliyor musun? Onları kim sevdiğini. Ya buna benzer çok kedi var da yani bilmiyorum, belki tanıyordur ya. Ay çok iyi bir şey yapıyorsun abi. Elemende olursa bak onlara teşekkür et. Böyle çekiyorum ya. Ay seviyormuş seni bak abi, seviyormuş seni. Gel. Koş iyi koş. Hoppala. Abi onlara mama verdi. Ne sevmek istiyor, belki de sev abi. Ay. İyi miyim ben? İnşallah şey yapar ya, bu seferkinde çözülür. Yön şey,